Iti naminsan agkarkararag ni Jesus iti maysa lugar. Idi malpasen kinunati maysa kadagiti adalan na, Apo isuro na kami man nga agkararag, kas ti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. No agkararag kayo kinuna ni Jesus kadakwada, kastoy ti kunayo. Ama, madaydayaw kumati na santuan anagan mo, umay kumati pagariyam, ited mo kada kami ti taraon mi iti inaldaw, pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, tapakawanen mi met dagiti amin anakabasol kada kami. Di na kam iturong itinakaro apakarikutan, kinunapay ni Jesus kadagiti adalan na, kas pangarigan iti tenga ti rabii, mapanti maysa kada kayo iti balay ti maysa agayem na ket kunana, gayem pabulodan nakman ti tallo at tinapay, dimmagas ti maysa agayem ko iti panagbiyahe na, ket awan apulos ti ipakan ko ken kuana. Kas pangarigan ti isungbat ti adda iti balay, di nakringringguren, nakarikepen ti ridaw, ken nakaidda kamin kadagiti anak ko. Diyak mabalinen ti bumangon amang tedken ka ti uray anya nga ruden, ibagak kada kayo, numan pay aggayem kayo saan to abumangon, amang tedken ka iti tinapay, ngem gapo tadi mo isardeng ti agdawat, bumangon to amang tedken ka iti amin amasapul mo. Ibagak ngarod kada kayo, agdawat kayo ket maikkan kayto, agsapol kayo ket makabirok kayto, agtugtog kayo ket mailukat to ti ruangan kada kayo, tati anyaman nga agdawat maikkan, ti agsapol makabirok, ti agtugtog mailukat to ti ruangan. Si asino kada kayo nga amma ti mangted ti uleg ti anak na no dumawat iti ikan, wenno ikkan na aya ti manggagama no dumawat iti itlog, no da kayo idinto adakes kayo, ammoyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo, dinto ket addan ti panangted ti Ama sa dilangit ti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Tatta, at the present moment, anya ti adda ti panunot tayo, anya anya ti linaon ti panunot tayo nga kararag. Kas individual, anya ti atatanga panawon, atatanga oras, tatanga kanito, anya ti linaon ti panunot tayo nga kararagen tayo. Anya tilinaon na. Dayay. Masapol nga lawagan tayo no anayay ada nagpakararag ti intensyon, ada nagpakararag ti dawat, ada dumawdawat ti pannakapaimbag, ada dumawdawat ti balay giti anak, pamilya, ada dumawdawat ti proteksyon dagiti kamang ti pamilya nga adda iti adayo tatta, marigrigatan daga po ta pannakaiyadayo da kada tayo. Agyamyaman tahaan nga na bagyo, idawdawatan tayo dagiti kakabagyan, gagayam ken kakabsat tayo nga nabiktima ti bagyo. Anya ti agtartaray nga kararag iti puso tayo. Daya apo tapno nalawag ti pangrugyan tayo. Wen adu nga klase ti kararag. Adda tay adu atukad ti panagkararag. Adda dagitay na ununag ti relasyon na ken ni Apo Dios, ken ni Apo Jesus, nga nangato di level ti kararagda. Imbaga tayo di Domingo nga when you pray, padasan tayo man di agkararag nga nakapokus ken ni Apo Jesus. Saanan nga di agkararag tayo para kanya tayo. Tanudad duma, most of the time, ti kararag tayo, Apo, pagredwarem, Apo isalakan nak, Apo iyangat mo ti panagbiag ko, Apo pakawanen nak. Para kanya tayo amin dayay.
Kakuna tayo di Domingo, padasan tayo man tayo may agkararag nga, imay ka, idaton mo kini Apo Jesus tabagimon, ited mo kini Apo Diyos tabagimon. Period. Apo umayak ta, may kadaydayawan tayo ayating ka, nalpasin. Para kanya na ag-focus ko na tayo idi Domingo. Ngamin at the level, at the degree ti kararag, at the dagatay nga to ti level ti kararag da. Uri handag sasao. Uri handa dengdenggen di jay, uri handa kayat nga, uri handa nga kayat, uri handa nga tarigagayan nga agsao ti Diyos kadakwada, di jay panagtugaw dalaengen nga nang spend ti 30 minutes may isang oras nga agparintumengen, uri handa nga agsasao di puso dan, naunegen ti level ti kararagdan. Kala ko matat nga Domingo mapanak, haan nga because I need something, dumawat akti anyaman, mapanak laeng ta mapanak, agdaydayaw. Iso dagitoy na unagan ti level ti kararag na nga uray dagiti pasamak ti biag, good or bad. Marinadan nga makilanglangan ti Dios kadakwada. Nasayaat man wenno madijipadas da, marinadan nga makilanglangan ni Apo Dios kadakwada. Naununagan di nga level ti kararag. Adda dagiti agkararag nga di kuna tayo para bagbagi dumaw dawat. Nagado nga dawaten tayo. Adda mo dagiti agkarkararag nga agpakpakaasin tama na may salang ang ilawan, may salang ang lamukan di agperman maungkelan wenno daytay awanen walang-wala na. Daytay talaga nga na last resort mon awang kabailan ti bagimon, awang kabailan ti aramid mon, hanga kabailan ti pigsatayon tila last resort tayon kani Apo Jesusen, Apo Diyosen dayjay laengen na dayjay ti may samot a klase ti kararag. Kuno maipapanti panagkararag iso gamin ti in-emphasize ni Apo Jesus. Idtoy ebanghelyo tayo, uray ti umuna nga maibasa anya dayjay kararag ni Abraham iti Dios. Nga niya ko na apay dosaum ti Gomora, Sodoma. Kung tapno diti agkamali. Anya ko na dosaum ka diti si Sodoma no adda 50 a tao nga nasayaat. Haan ko na ti Dios. Hanak kadi kagurang magsalud-sudak kano 40. Haan ko na ti Dios. Kano ngay 30. Haan hangko nga dosaan. Aging gana nga maudya sa ludsod kunanan ta nakulit launay ni Abraham ti nakulit anya ti kunana no nga isang sangapulo ti makitam nga nasaya at haang ko adosaan kunana dayjay ti bagbaga ni Apo Jesus jay persistence on praying dayjay no mabalbalin ka kulitan tayo ni Apo Dios kulitan tayo daytay ipapilit tayo daytay talagahan tayo nga agsarday nga agkararag apay ngamin nagado ngamin ti agkararag nga maupupay. Adda dagiti nang ipadas nga agkararag ngem haan nga nagbalaygi maupay agbabawi. Adda mo dagitay napudno ti kararag na. And then sinaludsod da, Lord, teach us to pray, how to pray. Suruan na kami man nga agkararag. Anya ti kunan ni Apo Jesus iso daytoyan kararag jay amami. Amami, ama madaydayaw kumatinagan mo. No kararagan tayo dayjay, dadtan ti panagdaydayaw, haan laeng nga dumaw dawat. Di may ka nakimisa, madaydayaw tinagan na. When you pray, agkararag ka madaydayaw tinagan na. Umay ko matipagaryam. Nagmayat nga kararag. When you pray, amami, no kararagan tayo ti amami, di unag ti pagtaengan. Dumtang ko matipagaryam, agbalin ko mga pagarian ti Diyos, daytoy a pagtaengan. Iji pagtrabahuan, po dumteng ko matipagaryam, nagmayat nga di pagtrabahuan tayo, opisina tayo, di pag nyaman nga klase trabaho, pangisuruan tayo, luwalwan nyo ti amami, agbalin a pagarian ti Diyos. Uray di panangan, nagmayat ko man, di panangan ka, pagarian ti Diyos. Hindi tayo magamin na, bless us, O Lord, and this your game. Lamot, kung na tayo magamin da. Mga pagarian ti Diyos, no dadumag, hampay nga pagarian ti Diyos, pagarian ti imot, apaya, irugrugiyo pa, mangan ka ikidkidag mon, yi Shanghai, ibungunan nak. Anya ti kunana pa dito,
Ited mo kada kami ti taraon, may ti analda, when we pray, the Our Father, inso, kompleto nga mindaydayan, adda pa nagdaydayaw, adda, yan na ganan, iyo umay ti kapya, kintal na, panangted na kadagiti taraon tayo, no kararagan tayo di amami kompleto daya, inya ti sumaruno ko na pakawanem ti basulmi, pakawanem ti basulmi, ngam adda kondisyon na akasmat iti pamma, anda tayo gamin ka selfish tayo no daduma, dumawat tayo ti pamakawan ken ni Apo Dios ngem no ibagada pakawanem ni katugangam Father orayek pay nga matay. Apa yang dumawat ka pamakawan ngem nagrigat ka nga mamakawan. Isugarod nga nakit tayo no daduma. Apa ya napunpun no ngamin ti sakit tinakam hantay kaya nga ibatan. Iso nga uray di kararag tayo no daduma at danayon na pa'y ang revenge. Uray di karala, padasin nyo takararag yun no daduma at damang irurumangking ka. Tiko na ni Apo Isus at parintumang ka, dumawat ka pamakawan, pakawan ng di kararag mo ka. Apo, di pa'y lagmangmang dagiti chismosa nga kaaruba. At the revenge na, no pakawanam, kondisyon na, pam, isugarod nga ado da saksakitan tayo, high blood, agburburek tadaram, samit, hangka mapnag kaan ka nga kaan pa samitam tabiyag mo nga kinagpaysuna na pait, diabetes ka, uric, tatan nagapo, nagito nga sakit mo, tatan nga nagsangput nga di mo maawawatan, chikungunya, ngalaan natin chikungunya, agpatpatangken katiguram nga tan dagsikunggon niya kabalay may barbaring maalisang kam amin dagsisikil kam kasla multo nga magmagnan anya pa timbaga na di na kam iturong itinakaro pakariribukan protection iso nga lunalo tayo dayta nga amami insuro na kompleto ngem ti saludsod ngamin kakabsat when we pray mano nga min a percent, je level, je kararag tayo, baliktad. Mano nga min a percent, ti level de je pamati tayo, ijay kararag tayo. Agkararag ka ti pan nakapaimbag. Mano nga percent, je kararag mo nga, paimbagan na ka niya po Diyos. Apo, ikatamday ito saksakit ko. Apo balbaliwam ti pusok agasan nak. Inted mo ka di kararag mo nga 100% wenno apo mamakawanak ko ma. Ngam depende no karitan da ka. Damo kondisyon na 10% mo jay pamatim ije kararag mo. Apo ilisi na kami iti daytoy nga bagyo. Apo mamati ka nga kaya na nga uri bagyo ka iya dayo, pusipusin na. Mano nga percent di pamatim. Adda nga rod gayem ko nga nagkuna, adda pa ijay Hawaii. Kunana, kita man apo, dagiti pusda. Apaya, anya ti kunada ka no, agkay sa tayo nga agkararag. Tailiklik na tayo, iti dayto nga bagyo. Ngam no mapangkam makimisa ka, mulmulagatan da kami maala. No ti Domingo ka isiman da kami maala. Ang adada mo nga agtutugaw ka da umaw-away. Isong ano daduma ka, pampanunutak, uray siya ka, pampanunutak, baka igagagarapay na po Diyos nga iyag ti bagyo ka dagangganad. Taapa yan, nagseryoso tayo. Ngam no awan, hala, di tayo magamin am-am mo. Iso nga mano nga percent di pamati tayo, ijay kararag tayo. Apo, siya kumamat pakarikotak kumanya ti kararag ko tatanga aldaw. Apo usaram ti kinakapsot ko tapno maidaydayaw tinagan mo. Uray na rugit daytoy anak mo nga padi mausar ko mga instrumento tapno makapagdaydayaw dagiti tattao.
Duma di kararag tayo ngamin, DJ porsyento di kararag tayo, no duma nakabababa mo, di pamati na. Iso nga no duma kaan na ang adenggan, niya pa iti sumaruno, ado da kitay level, ay ado ti songbat ko nada, manggag tayo maangatan, ado ti songbat ti kararag. Mabalin nga yes, datay amin dito nga dati unag nga simbaan kanda kiti dumdumngeg tingitingan nyo tabiyag yun nagadon ti kararag tayo nga pinatgan ni Apo Diyos. Ilada kayo, idagbasbasa kayo, da kayo nga nagagridwar ka dagtrabaho, Apo makagridwar, pinagridwar na ka. Apo makatrabaho ako pinagtrabaho na ka. Protect ay salwadam ti pamilya, sinalwadan na. 99 nga sinungbatan na, may salatihan na nga sinungbatan king ka, anak kay kayat ni Apo Diyos. Haan nga amin sungbatan na tiwan. Mabalin nga ti sungbat na kanyam, saan? Apaya, selfish nga min di kararag tayo. Anya dayay. Anya ta kararag mo, gapot adda istor mo, adda amot istor di kasangom ka, Apo mabrok ko madatoy tapno siyak ti agnam. Kasama sungbatan na nga kararag mo. Asan mo nga niya sungbatan niya kararag mo, Apo bumanangak kuma. Anak ka pa ba nangan, apaya adda madina. Sigurado na bimanang kan, anya ti purpose mo, Apo, makabalay kam kumamat, makaadal ko di anak ko, tapno, makabalay kam kumamat, very good. No ti purpose mo kapakaidaydayawan tinagan na. Ngam no di panunot mo ka, Apo, makaadal ko di anak ko, taapaya makabalay kami mat, anyat balay mo, nangangato ngam di ka aruba, may ta iruruman na kamay, ta makabalasak. Ay, Apaw, taga Salcedaw. Selfish dayjay. Naan na nga itid. Isungan ti daddo, matisungbat di kararaghaan. Taapaya adanayon na. Haan nga pakaiday-dayawan ni Apo Diyos. May tisungbat na pa iti kararag tayo, sigun dagiti nalalaing ako na no daddo maka-wait, aguray ka. Apo ikanak ti asawa, aguray ka, urayam nga 85 mo sa akan to ikan ti asawa. Nya pa'y laganas mo mat. Wait, haan nga mabalin pa'y tata, haan pa'y nga paraking ka, aguray ka. Kada dyan iti level, dyan iti sungbat dagiti kararag tayo. Katatasubyanan tayo, no mano nga percent dyan level di kararag tayo. Namayat agkararag nga dito ipadas-padas laeng ada dito wen Apo no itad mo para saan adda kanya ngam daytay tinamay mayat di kararag nga daytay walang wala ka na may salat ti armas mo ni Apo Dios latan agraman ta kabaulam laing mo sirib mo sanikwam amin mo hamo mabalinan nga armas iti biag mo tila may sa nga armas mo isu dayta bilag ti Dios ited na ti espiritu na isu ti kunanad toy da kayo nga amma, no di ikan nyo ayati manggagaman no dumawat ti itlog di anak yo haan. Idinto tadakes kayo kunana, ammuyo ti mangted ti naimbag kadagit, anyan tulaket ti amayo sa dilangiten. Dinantugad ited ti espiritu, kadagiti agdawat king kuana. Huay espiritu. Ang datinin maudi nga sentence da itoy. Kunana, no da kayo, idinto tadakes kayo, ammuyo ti mangted ti naimbag kadagiti anak yo, dinto ket addan ti panangted ti ama sa dilangit ti Espiritu Santo, kadagiti agdawat ken kuana, apayamin nga Espiritu Santo. Hannamot nga imbaga nga kinabanang, hannamot nga imbaga nga kinasikat, hanna maimbaga nga position, hanna maimbaga nga sanikwa, Espiritu Santo apaya isugamin ti mangted ti biag. Kanya tayo. Anya dit ang Espiritu Santo, ikan na tayo ti anos, no adda pa ka rigatan, ikan na tayo ti kinapakumbaba, no adda kinatangsit. Ti Espiritu Santo, isuro na tayo nga agayat, haan nga agbalin nga managing bubukod,
Ti Espiritu Santo, iusarin nat, ay iso ti mangusar kanya tayo, nga magidaydayaw ti nagan ti Diyos iti biyag tayo. Tano dadduma ka sa bali, very selfish nga min di jay kararag tayo. No dadduma ka sa bali, pakaitantanukan tayo, di jay kararag tayo, hanga pakaitantukan ti Diyos. Gisok ko na dintukat mangteden ti Espiritu Santo. Sa bagay, ulit-ulit ak mga istoryaan kada kayo ang ti kararag ko nanipod di ubi nga kararag ti dati agpakpakaasi ta awanen. Maudi nga resorten si kalaengen. Ako ka, imagine nagtibiyag ko, nagbasbasa sa seminaryo nga, Apo, utang, kayak ko rumwarngem, haamot. Iso nga DJ kanta, nagmayat nga ron DJ kanta nga DJ kunana, sa pulempay ti pagarian ti Apo, ket amin to maited token ka, aging gana tatanga pa di ak, isupay ti armas ko. Nagproject tayo, itultuloy tayo, oray si uutang ti parokya, nag-project tayo, tapno pagbalinan tayo nga daytay simbaan tayo ko kon Joseph nga pagkararagan, sumsumrek ka pay laeng agkarkararag kan, taday ito'y buo nga rod nga misa tayo kakararag. Kadagiti facilities tayo, agraman ladladawan tayo, masapol ang dayjay makaayayo. Dati mo bulto tayo, inauna pa yung ni dunya nati kaawanan nagparot pa'y tabuok ni dunya nati di agrotrot mo di buok nan ngam apa yung itultuloy tayo awan kwarta awan agtalag tayo ni Apo Diyos iyutang kay latan to no nalpasan agtarayak to makamukay tumot da kay mati mabatid to anyo mo mabalin ti pumanaw siyak mati mabalin nga pumanaw ngam anya di kararag lang nya ti armas tayo awan hantay pa nga bukod nga laing kinpigsa, kararag, nayunan pa'y kararag. Katatag, mismisa tayo. Dahul mas is kararag. Isungurod, aura di pa nagkanta tayo, kararag, Apo kaasyan na kami. Di kayo maagkan-kanta ngamin, hanyo masapul ti kaasin na po Diyos. Oh, agkan tatakaabay mo ka. Apo, nagmayat nga kararag. Sa pulempay, Amerism, singing is twice praying. Kunana dayjay. Kinukanta sa pulempay, ti pagarian ti Apo kas maibagay. Ket amin to maited. Wow! Inted mo ta oras mo tata, amin to maited tuking ka, naragsak a puso, nawaya a puso. Panangidaton, anya ti kanta tayo, hidaton may ken kaapo to'y biyag mi. Nagmayat nga kanta. Di tayo maagkan kanta. Kararag amin dagijay. Anya pa'y dagita kanta tayo. Siksika o Apo ti bilag mi. Di yun sa, di kaya sa mo bumibibiyang ngamin, naglaing tagitarista tayo, tapno kupumintas la di kanta tayo. Kararag amin dayjay. Kano di buo nga misa, rini namon, 100% di pusom nga makimismisa agkarkararag. Anya pa'y lang aron, urisong batan na no saan ta, karara ay dawat mon, makaamon to isunan, apaya inted mo matabiyag mon. Dagita nagbabatit nga problema, feeling mo si kati kadadakkalan di problema dito'y lubong, basit la kanya na dayta. Dagita daw-dawat mo makaamon to isunan, anyala ang tiited mo, sa pulam ti pagarian na ited mo tabiyag mon, daytan ti nagpudno nga kararagan. No 100% di kararag mo, ang buo nga misa kararag daytan. Uray no, hang ka madanagan, hanapay lang hasong batan, apaya, nakafocus ka kanya na. Uray hanapay lang nga itadking ka di daw-dawatem, hang ka nga marurod ta, apaya, amom nga adda ka kanya na.
Dahil nga rin tinaununag nga klase ti kararag. Ang ka makapagkararag, nakarabrabaw pa ilaang, na imbes nga nakakonsentrate ka di misa, ala, dagay kaabay mo ti mangmagag mo, ala, dagay ko ti makarikriko ta, ala, dagay, nga nakafocus, narabaw akararag. Huwag kakabsat, kunana na nagmayat na ti imbaga na ti pangarig na, amin nga agdawat, maikan, amin nga agtugtog, malukatan, nya, amin nga anya dagiti agsapol, makabirok. Anya ti berberoken ti kami, anya ti dawdawaten tayo, anya ti ipalpalukat tayo. Haan ka di nga sansan ni kwalaeng, haan ka di nga success laeng ti panagkita tayo, naikan na tayo ti espiritu, ti ayat, puso, naragsak, pan nakawaya-waya ka dagiti basol nga mangtengtengel ka na tayo. Tano nagbabawi tayo ti basol tayo kasi sasagana nga mga rakop kada tayo daytan no nawayan na tapusa mo nasungbatan ta kararag mo di muruyot mo ka nagbalinan nga isa mo nasungbatan ta kararag mo day digura nagbaling nga pamakawan kakapyat ta kaungga mo nasungbatan ta kararag mo ngam natin mo pampanunutom ka apo mayat ya tagtagainap ko mga bakak kuma nya ke datang nga kararagan adada ko mga ikararag ko nga ka mga abak di kaya mo magkabiglang yaman instant haan na nga itad day tasan ni kuano daduma apaya malagip yo di prodigal son di anak nga nagkuan apaya idi adda sa ni kuanan adda pa kuanan nalipatan na di aman idi naawananan santo nagsublikas di mo no daduma adda karir mo, adda kwartam, adda power mo, malipatam. Nasalunat ka, malipatam, kaan ka nga kaan. Intun nagsakit ka na awanan ka, umay kanto kanyak, apo agasan nakman, apa inyaak magic. Di ka mainaywanan tabagim, di ka nagtanang. So, nadadumahan na nga itid. Iso nga tataan niya nga, tinapintas nga kararag, no maitid tayo king kwa na tibagita yon. Wayaan na tayo waknitan nan, ti espiritu ti ayat, kinapudno, kinapakumbaba, espiritu ti kapya, espiritu ti kinamanang nga asi, nasungbatan ta kararag mo. All the rest sumurot ton, amin to, itidnan ton. Ngamtay ko na akon mano nga percent di kararag mo. 1 to 100, mano nga percent di kararag mo.